Ki, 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 ki. Apa, Sok? Ra. Tirta pengenteg. Tirta pengenteg semua. Aduh, kasor amat, Ben. Lalon, lalon. Ini dandos mun, kadang rezeki. Pelan, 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 pelan. Santai, santai. Yuk, yuk, santai, manten, yuk, santai, manten, yuk. Ada yang watang cang mau nih. Mal, mal. Bahu menekan, bahu lah, bahu. Yang biru, yang biru apa yang merah? semeton, deh, boleh masuk mandi, semeton. Ayo, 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 ayo. Ya, margi, margi, ya, margi, margi, ayo, ayo. Woi, bilang anjir, kurang kencang. Anté, anté, anté. Ya. Woi, bunga, bunga, kayu, gempa, gempa. Jalan, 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 jalan. Oke, berjalan. Jan, Jan. Udang, mon. Kén batél, eh. Batél, sadonan. Dos batél, dos batél. Thank you. Thank Kuwi warga sami munggah. Niki kosong-kosong tenaga duwé ini wénten genah malungguh. Kira-kira awak titiang mantuk ring pengayah baleganjur, suksma antuk atur rayangané, nanging titiang nunas mangda puputan malih jebos. Alit-alit titiang sané ngayah baleganjur, malih pisan jangkep penuh ayah-ayahnyané. Malih bos, malih. Satu. Terus berjalan. Kalau ngangsal nih. Ini sedurungnya titiang purun matur. Ngiring ngrereh genah sané becik dumun, yéning mrasidayang malinggih, dados malinggih, mangda prasida semeton sané tiosan, ngreksayang ring sajeroning pamargi sané kaangkat. Nggih. Tuh, yin yang tuh. Inggih. Sadurung titiang purun matur, ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Betara. Dumugi ring Ida Betara sané malinggih-linggih ring pawayangan Pura Désa lan Puseh sawidangan Tegallalang Gianyar duéné. Suksma pisan. Sakémaon aksamayang menawi tan malih bos-bos wénten iwang ring sajeroning atur, mabuat jeneng minakadi warisan budaya leluhur silih sinunggil inggih punika wantah budaya agama. Ring sajeroning pamargi punapi antuk iraga mangda prasida ngamargiang utawi nekekang minakadi warisan budaya leluhur iraga mangda prasida tetep ajeg utawi rajeg. Ring sajeroning pamargi punika pinaka baktin iraga dados pangayah Ida Betara. Nah, rikalaning ring sajeroning tatwa susila acara punika sampun kasumanggamin dimengerti dan dipahami secara baik dan benar, mangkin puniki wénten ring sajeroning geguar, wénten silih sinunggil tetamian anak odah sané marupa pementasan drama tari calonarang utawi pecalonarang. Nah, ring sajeroning pamargi, napi ja saluir media tontonan lan tuntunan mangda prasida iraga masesuluh ring sajeroning pamargi wiracarita sané kamargiang, nak muda niki, napi kéh niki, suksemané napi. Sangkaning punika kabaos sesolahan, da kanti sesolahan ngaé soléh, mapan solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, dini iraga malajah, masolah, masuluh, mangda sampunang soléh pratingkah duéné. Nah, ring sajeroning pamargi wénten wiracarita inggih punika silih sinunggil wénten kabaos calonarang. Samen kaloktah ring sajeroning pamargi punika, wantah calonarang punika tidak lepas dari perhelatan rwa bhinéda, jelé kalawan ngelah, iwang kalawan patut, darma katekening lian. Nah, ritatkala calonarang punika kaangkat wénten ring sajeroning pamargi iksa, napi ké iksa punika? Tujuan dumun. Nggih, napi tujuan iraga ngangkat ring sajeroning pamargi sesolahan calonarang puniki? Mangda prasida ngindut ring sajeroning pamargi sakti kemampuan dumun. Mangda sampun iraga tan madué tetuek, tan madué tetujuan, inggih punika sakti kekuatan iraga untuk mengimplementasikan kekuatan Ida Betara gangsaran tingak dadosnyané. Iksa sakti kala waktu yang menentukan. Ten dados raga ampah utawi campah, ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning pamargin taksa duéné, désa sima dresta duéné. Jangan sampai sima dresta punika menyalahi aturan yang terjadi, sehingga punapi ring sajeroning tatwa sastra punika lempas dadosnyané. Yéning sampun iksa sakti kala désa tatwa duéné nginutang ring sajeroning uger-uger siku sepat, kelangon dadosnyané. Napi kelangon punika? Keindahan, kedamaian. Nah, ring sajeroning pamargi sesolahan calonarang puniki napi ja tetuekné wantah kelangon keharmonisan mangda prasida nayuh utawi nglanduh ring sajeroning jagat duéné. Nah, rikalaning ring sajeroning taksu calonarang duéné kangkat, wantah wenang iraga nureksayang angga. Nelebang ring sajeroning pamargi mapan niki wénten mandala genah masolah, mangda sampun genah punika ten nginutin ring sajeroning sima sastra duéné, genah mandala yantra simbol-simbol. Nah, mapan iraga magama Hindu ring Bali puniki wantah konsepnyané konsep bakti lan konsep apara bakti. Yéning konsep bakti punika Tuhan tanpa simbol, riantukan iraga sampun pragian déwa, rikalaning iraga prasida nginutin pamargin déwa. Riantukan ring sajeroning jaman Kali Sanggara, wiarikang japa mantra, yan kaselimur denikang rajas tamas, manusa tan prasida, tan wénten dasar simbol, sangkaning punika wénten konsep apara bakti, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Simbol-simbol sané kawéntenan ring sajeroning budaya agama punika wantah simbol penegas, negas ring sajeroning pamargin iraga, ritatkala iraga ngamargiang pamargi swadarma lan swagina. Simbol puniki pinaka penegas, wénten rangda, wénten barong, wénten watang-watangan, utawi wénten gegamelan, utawi setiosnyané. Simbol-simbol punika wenang patut kasungkemin, nak muda misi watangan nyalonarang. Nak muda misi juru urunan, nak napi ja mawinan Ida Batara tedun napak pertiwi. Luih ring sajeroning pamargi mawasta calonarang utawi pacalonarangan, madyaning pamargi masolah alit utawi barong suari, nistaning pamargi mawasta ngilap, tedun Ida Batara napak pertiwi cukup. Napak pertiwi artinya punapi? Napak punika konsep keseimbangan wujud daripada kesempurnaan Tri Hita Karana, pertiwi sor singgih basa mawasta tanah, tanah ning mangda prasida iraga setata éling ngamargiang ring sajeroning geguak tetuek idup mangda sampun iraga gangsaran tindak. Nah, mangkin wénten calonarang, calonarang puniki mangda prasida jangkep tur maning tasak, wenang patut iraga jumbuh, nyapa kadi aku, sakémaon tetep dalam tatanan positif, mangda sampunang terkesan kontestasi utawi hiporia. Ring sajeroning pamargi wénten kaping pertama, wénten simbol Ida Batara tedun napak pertiwi, simbol barong rangda, dua bhinneka, dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan. Ning, cingakin pelawatan manira, wénten barong, bang rong, bang Brahma, rong ruang, ruang yang gelap diberikan sebuah kehidupan, mawasta sesuunan saluk barong maridup. Ke bang rong, barong, barung, bareng-bareng, beriringan, media pemersatu. Nah, niki tujuannyané wénten rangda simbolis pangiwa kalawaning panengen mangda prasida masikian darma katekening lian. Nah, ring sajeroning pamargi, ritatkala iraga sampun nelepeng ring sajeroning geguak silih sinunggil, napi malih wénten simbol? Wénten watang-watangan. Niki mawasta watang-watangan, boya watangan. Élingang. Sering terjadi sebuah bias dalam sebuah pertunjukan punika, konsep daripada sebuah pertunjukan calonarang punika wantah panyuda mala, ngruak sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Satu tujuan calonarang punika adalah regenerasi budaya, memberikan sebuah ruang kepada generasi untuk belajar ngaturang ayah masesowan. Terus sapunika kedua sebagai punapi pelestarian budaya. Ya, iraga éling kapining tetamian anak udah lestarian punika. Wus sapunika ketiga tujuan daripada calonarang punapi? Ngruak sahananing buta kala pang dadi ya déwa, somya dumun. Nah, tiga hal puniki wenang patut dipahami secara baik dan benar. Sakémaon, mangkin punapi? Wénten calonarang bias lepas daripada aturan main. Napi nggih punika? Kontestasi terjadi, tembus terjadi. Ya, ring sajeroning anggah ungguh ring sajeroning sastra dresta ten nginutin. Nika sané mawasta ajoéra. Napi contohnyané? Watang-watangan. Mati dalam tatanan ajaran agama Hindu nika wénten kekalih. Mati sangkaning wénten masiram atau manjus nak idup dumun, durung maitik-itik. Wus sapunika mati, wau masiram nak mati, wénten maitik-itik, wénten makerik kuku. Nah, ketika mati dalam tatanan ajaran agama Hindu nika leteh bangké wastanyané, sebel banjar duéné. Ampun, yéning watang-watangan dalam konsep calonarang puniki wantah konsep padiksan. Dik kesa nahan praya jana, janané japetui jaga pacang kamangguhan. Artinya niki punapi? Niki konsep pemuliaan diri menjadi lebih baik. Uling jelema dadi manusa, uling manusa dados suputra. Niki artinya niki punapi? Konsep prasadam persembahan deja arta brana. Angkihan titiang atur tiang ring Ida Batara. Nika élingang. Sangkaning kabaos watang-watangan, boya watangan bener. Mangda sampun terjadi penistaan agama utawi penistaan budaya, niki wantah budaya agama. Karyanan banten durusang. Siraman watangé durusang. Sakémaon satu hal yang jangan dilanggar, sampun madaging maitik-itik utawi makerik kuku. Yén madaging maitik-itik utawi makerik kuku, berarti iraga makta watangan bener ngaba bangké ka tengah pura. Konsep calonarang panyuda mala ten ampun marti. Pun, béh, yén kéto orang paman kan sing nyak tenget calonarang sing nyak mataep, aluh carané yén dot mataep. Kepah, kepuh, rangda, randu, polé, lulun, sétra, aturin bol, aturin segan pamendaan, ramé sampun pasti tenget. Sakémaon pertanyaannyané, keamanan safety daripada sebuah pertunjukan punika sudah dijaga secara baik napi ten? Bisa menyebabkan tembus, bisa menyebabkan kerauhan massal, utawi setiosnyané. Élingang, ki wenang patut kasungkemin mandala, yantra, aksara, utawi sastra duéné nginutang ring sajeroning uger-uger sipasepat. Niki becik pisan, aplaus dumun ring Désa Pakraman Tegallalang duéné. Artinyané punapi, semeton titiang sampun nginutang ring sajeroning désa kala sastra duéné, tan wénten maba arak, tan wénten punyah, beleganjur sekang tegen duéné, sampun tertib pisan. Nah, artinyané punapi? Diastun akéh madué celuluk wau, parade celuluk, sakémaon dikemas sehingga tidak mengganggu sebuah seni pertunjukan. Nika sebuah ruang. Bénjangan diatur, dipola, ditata lebih baik lagi sehingga menjadi sebuah pertunjukan yang layak patut ditiru dan digugu. Jadi artinya ini apresiasi budaya. Sakémaon, jangan sampai apresiasi budaya punika merusak tatanan tata kelola dalam sebuah seni pertunjukan. Pun, nah mangkin rikalaning calonarang punika kaangkat, napi ké wantah tetueknyané iraga secara sekala dakén murka dados pangayah Ida Batara, dot ngelah keneh rasa susaja, saja sing betaran iraga sané malinggih ring Désa Puseh Balé Agung Pamekasan ring wewidangan Kahyangan Tiga Tegallalang suéca. Niki konsép apara bakti. Untuk membuktikan hal tersebut, wénten pragina, wénten sekaa gamel, wénten juru ayah, niki nyinahang angga Ratu Betara suéca rédang, Ratu mapica wara nugraha. Ini raga konsépné mintonin, menunjukkan entitas diri raga bakti kén Ida Betara. Nah, calonarang punika kaangkat, wenang patut iraga ngantap. Sahananing aneluh panes tinerangjana, sangkaning melajah, meli keturunan, panugrahan Betara, atag, sakémaon ané undang sira, ané ngelah ring sajeroning aneluh nesti neranjana, mamati-mati wong tanpa dosa, ané ugi ngundang. Tujuané ngundang napi? Untuk membuktikan bahwa kesiapan iraga dados pangayah telep ring linggihan Ida Batara. Mangda sampun bénjangé jani raga ngorang bakti, suksrah ring Ida Batara sakémaon, bénjangan gelem iraga, sakit iraga, kemumai raga pati lapang, pati lapung, ngalih penyelamat utawi ngalih pangrerod, engsap kén sesuunan ané malinggih ring Désa Puseh Balé Agung, artinyané punapi? Madua para iraga kén sesuunan iraga. Pun. Nah, mangkin punapi? Semeton titiang mangda prasida nyinahang angga bakti kén sesuunan ring Kahyangan Tiga ring Tegallalang niki pinaka cihna. Saluir sahananing aneluh nesti neranjana wénten kabaos léak. Élingang. Léak lenga ing aksara, léak, léak cara pandang, léak linggih ing aksara. Yén cara titiang, léak punika sipat. Sira ja ngelah sipat iri ati, dengki, demen marah, demen uyut, mencaci maki, setata ngaé biuta, raga léak. Élingang, tujuan daripada pengundangan niki terjadi ngatag léak, tujuanné napi? Ngatag déwék padidi niki. Cermin lawan bayangan mangda prasida wénten sesuluh, wénten darma katekening léak, wénten dalam laman calonarang beradah kelawaning walu natendira utawi wirada sungsang, kéngkén sesananing nak darma, kéngkén sesananing nak bisa ngléak. Pun? Nah, mangkin semeton sané kawéntenan ring ajeng pamekasnyané ring wewidangan Tegallalang, titiang ten nyamaning adan banjar utawi satiosnyané sang sapasira ja. Pun sané marasa ngawikana ring sajeroning adnyana, ngulik ring sajeroning sastra, angkara ring ampru kelawaning mangkara ring bubusuan, sang bang tang ang ing nang mang sing wang yang, karingkes kabalik, yawasi mana i atabasa. Balik mangkin, ongkara ngadeg dados ongkara sungsang, sira mirib. Nah, ring Tegallalang, ngawikana ring sajeroning adnyana, kéwala ugig pamargin ragaé. Ah, niki jero ikan niki dados pitonin. Oh, dados. Oh, sapunika niki wénten lingsir titiang dados. Watangané dados, tukang tegané dados, sekaa gamelé dados, beleganjuré dados. Tapi penonton pangarep Désa Tegallangé dados. Oh, Bang ajak punya, eh? Ampura. Ampura pisan. Dados titiang matur asapunika. Artinyané itulah salah satu bukti, bukan kontestasi. Nyinahang baktin iraga ring Ida Betara sané malingga-malinggih ring Tegallalang. Hanya dalam konsep tatanan calonarang, iraga wenang patut jumbuh nyapa kadi aku, sakémaon tetep dalam tatanan terpola, bukan kontestasi. Tujuané uring ngepel kayu, ala ayuning duasa, masupati mamakuh, ngeréhan, napi pamargi untuk membuktikan pelawatan-pelawatan puniki sampun kajantennyané Ida malinggih wantah ring sajeroning calonarang. Pun, sakémaon jangan sebagai salah satu ajang kontestasi. Nggih. Semeton ida sareng sami, pamuntat ngatur, sabeten tanah, saduuran langit. Pun, titiang tan maosang duur tanah, beten langit, lo pangliak ring Tegallalang. Ané paling berat masolah boya ja ring Prajapati, ring Dalem, ring Sétra. Ané paling berat masolah wantah ring Désa Puseh Palih Agung. Wantah sané ngamel minakadi panugrahan pangliakan Tanting Mas, wantah inggihan Ida Betara Brahma Pasupati. Élingang. Berat ngigel di Désa Puseh Palih Agung ketimbang ngigel di Dalem. Mapan niki pinaka pangamel panugrahan Tanting Mas, panugrahan Betara. Wénten ring Tegallalang ngamel panugrahan Brahma. Tanting Mas kéwala ugi pamargin ragaé. Durus. Dados pintonin. Sabeten tanah, saduur langit. Paweh panugrahan, Dalem Tolangkir, tumedun marawaning catuspata, kagamel ring Pangulu Sétra, Ida Hyang Berawi, mapaica panugrahan ring luuring Dalem Musa Penida, sugra pukulun, Ida Ratu Gedé Mas Macaling, wénten ring Tegallalang, polih panugrahan Musa, kéwala élingang, ugi pamargin ragaé, dados pintonin. Ampurayang. Suksma. Wantah niki pinaka cihna cirin iraga ngaturang ayah ngiring alit-alit duéné makasami pamekasné Sanggar BMW. Mangda prasida ngajegen utawi ngrajegen seni adat budaya duéné. Ngiring iraga memberikan sebuah contoh mangda napi sedekati sida paripurna rahayu rahajeng sekala kalawan niskala. Dana jero mangku, prajuru sareng sami lingsir titiang aksamayang. Menawi wénten iwang ring sajeroning pamargin titiang rauh ring alit-alit duéné makasami ngaturang ayah, pastika akéh kekirangannyané aksamayang pisan. Dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargi duén désa pakraman duéné ring wewidangan Désa Tegallalang, sida paripurna rahayu rahajeng sekala kalawan niskala. Suksma. Om Santi, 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 Om. Aduh. Mantap jiwa, mantap jiwa. Palo, palo, jangan. Ante cereng, ante cereng. Lagi bos, lagi bos. Lagi bos, lagi bos. Ampun, ampun. Eh, duun, duun, eh. Duun, duun. Duun, duun. Duun. Nih, buka, weh. Tuh, boy. Bom hiji, nah. Ayo, kita coba. Yuk. Naik, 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 naik. Rangkul kang ini, rangkul kang ini. Ada yang, ada yang, ada yang, ada yang. Sirahné kang ini, Ben. Sing merah. Wow, wow, pung yo, pung. Buka, buka deh, buka, eh. Eh, Jai Margi, buka, buka, eh. Nah, terus mau balik aja, balik. Balik. Ai kepung kan sih, no. Ai kepung kan. Nanti no, bawa. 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 Jago, yo, kan jago. Belum dia. Belum kacau. Tangan, tangan, tangan. Isi, ini mah kacau kan. Mas gedé, Pak, ya. Tahu sih, tangan. Ini mah kacau kan. Lah, buat tutup, ya, nah. Demo nih, demo. Silang margi. Silang margi. Buka jalané. Silang margi, Bos. Kok ada bucu-bucu kan? Bang jalan, bang jalan. Ya, ya, kok. Buka langsung kanan. Buka, buka. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Buka, buka, buka. Yo, yo, yo. Nyai, Bos, nyai, Bos. Nyai, Bos, nyai, Bos. Nang, Bos. Ini depan kita ini. Bapak. Niki sampun nyerong. Kangkanan. Buka, kangkanan sampun serong niki. Lalu dini kan, dini kan. Bomba, bomba. Tolong bomba. Nah. Ada mau bokong foto.